Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 25 kitab Perukunan Jamaluddin baris kedua mulai atas, ya kah? Dan sunat tinggikan mayat daripada bumi dengan menghantarkan dia mayat di atas umpama katil. Katil itu barangkali ranjang lah. Nah, katil itu ranjang, sarir. Dengan tiada dibubuhi hamparan di bawahnya, supaya tiada lekas berubah mayat dengan basah tanah. Ini barangkali bahari. Kita kan wayah ini rumah kita kada sama kayak rumah bahari. Inggi kita wayah ini rumah pakai perselin. Kita rumah pakai papan, pakai kayu, ya kan? Sandang pangan papan. Kalau di kota sandang pangan beton. Contoh kan semen kita. Nah, jadi ini termasuk adab juga penglawan mayat. Artinya supaya mayat itu jangan cepat berubah. Berarti tanah itu luar biasa. Cocok di dalam talqin liddu diwat turab jar. Lidut, dut itu ulat, turab itu tanah. Berarti dalil menunjukkan tanah dengan ulat itu memakan ke mayat, ke bangkai. Adinta. Mudahan awak kita jangan dimakan tanah. Gitu. Amalannya diantaranya ketujuh membaca surah Tabarak lih, surah Al-Muluk, gitu, surah Al-Muluk. Itu diantara amalan toh. Kalau jasad nabi, jasad wali itu orang saleh, orang mati syahid sama tuh, ya kah? Itu kada dimakan tanah, kada dimakan ulat. Jangan awaknya, kain kapannya aja hanyar masih. Nah itulah. Nah cuma dulu itu hukum alam dulu, hukum alam kita galib manusia, inggih kita punya badan, ada tulang, ada daging. Nih ada daging, inggih di dalamnya ada tulang-tulang. Nah, si daging dimakan oleh ulat. Si tulang dimakan oleh tanah. Berarti tanah itu sifatnya memakan. Nah, itulah barangkali rumah orang bahari itu tanah. Di tanah kayak di Tarim, di Hadrul Maut tuh Masya Allah. Di ulun bisa berabah di bangunan Habib Umar itu ketika haulan Nabi Hud, berabah di ujung pinggir itu ya nah. Itijak sebelah kanan, berabah nginto menghadap dinding, keciuman bau tanah, keciuman. Rasa di dalam kubur perasaan. Jadi cocok Tarim itu Hadrul Maut, hadir oleh mati. Rasa ingat mati, Bang. Jadi punya mau ingat mati, ingat ibadah. Ingat mati, ingat sango. Ingat mati, ingat akhirat. Ingat mati, ingat amal saleh. Jadi cocok aja orang Tarim Hadrul Maut ketujuh beramal, ketujuh beribadah. Nah, itu telah. Nah, jadi barangkali bahari lalu dikatil pakai ranjang supaya si mayat itu jangan langsung tergatuk tanah, karena si tanah ini lebih mempercepat busuknya si mayat, nggih merubahkan si mayat. Adinto. Kalau kita sekarang, alhamdulillah kita kada langsung tanah, kita ada papan, kita ada perselin, kita betikar, ya kah? Kita bahambal kah? Nah, jadi seandainya ada titilaman halus, cukuplah kita menghormati mayat dengan titilaman halus tadi. Karena kita kada tanah, kita kada basah di bawah. Karena perselin tikar hambal tadi, nang papan tadi. Nah, barangkali sama itu. Nah, ini termasuk cara adab menghormati manusia. Laqad qaramna bani Adam.
Sungguh kami muliakan akan Bani Adam. Nggih, sampai mati aja adabnya kayak gini nah. Itu menghormati si mayat. Nah, supaya jangan lambat buruk. Nggih, andak dikatil ya, karena munya langsung di lantai, karena orang bahari rumah dari tanah, asli tanah kayak Masjid Nabi Muhammad, tanah juga kalau wayah ini sudah hambal, sudah preslin, nggih, artinya kada berhajat lawan katil tuh, lawan ranjang tuh kada apa-apa. Yang penting ada titilaman, itu tanda hormat kita lawan nang meninggal. Kada bagus juga pang dia enak di lantai, kurang hormat ya kalau. Nah, sama itu satu. Nah, itu tanah. Jadi tanah itu bisa merubah akan mayat, cepat busuk, cepat buruk gitu nah. Dan pulang dihadapkan akan ke kiblat seperti kelakuan pada ketika sakaratul maut. Nah, semalam kan menghadap kiblat itu kan dua. Ada dua cara menghadap kiblat. Satu dengan cara muttajian, ittija. Ittija itu berabah ke sebelah kanan. Munya ada penyakit jangan agak mesulit lalu berabah ke sebelah kiri. Yang penting dada muha menghadap kiblat. Intolo orang nang sakaratul maut hendak meninggal nah. Seandainya ngalih, seandainya susah, nggih, maka boleh yang kedua, cara yang kedua menghadapkan orang sakaratul maut itu menghadap kiblat juga lawan apa? Mustalqiyan. Mustalqiyan itu betelentang. Mustalqiyan, istilqaan. Ya kah? Tadi kan ittijaan, ini istilqaan, mustalqiyan betelentang. Cuma andaki bental di kepala. Nah, dinta. Jadi batis itu berhunjur ke kiblat, berhunjur ke kiblat, kepala nih andaki bental itu tak. Karena bainal abdi wa bainal kiblati rahmatullah. Antara hamba lawan kiblatnya Allah, di tengah-tengah itu rahmatnya Allah. Di dalam Ta'limul Muta'alim itu ada dua santri, dua pelajar, sama pada rajin, sama pada pintar, sama pada cangkal belajar. Ternyata nang keduanya ini boleh ke kampung berbeda hal. Satu ilmunya beberkat, satu ilmunya kada beberkat. Lalu selidik ditakun-takuni, di istiqra, dicari, ternyata saikong nang ilmunya beberkat katuju banget mutalaah itu menghadap kiblat. Adapun saikong kada menghadap kiblat. Jadi kiblat tuh masya Allah, ya kan? Nah, jadi ketika roh sudah keluar, mayat sudah nyata meninggal. Jadi kiapa itu kalau mahiringakan agak sulit kayaknya, karena orang meninggal kan. Kalau kota itu gitu nah. Jadi kayak apa? Mustalqiyan, nah sudah ditilantangakan. Oleh karena itu biasanya lagi mun ada orang meninggal, memang mayat itu batisnya dihunjurakan arah ke kiblat. Karena munya disembahyangkan karena hanya bahalang. Ini tadi intolor jenta. Jadi munya ada orang meninggal, batis mayat itu memang menghadap kiblat. Nang kayak apa? Inya sakaratul maut. Kayak apa? Inya sakarat. Sama itulah adabnya. Itu adab. Ya terkadang itu panglah kematian, kita jangan kematian lah. Pangantinan aja terkadang kipuh mun kada suah pangantinan. Kayak apa nih Jar? Kayak apanya nih Jar? Nah, ini pang untungnya kita di masyarakat nih ada tetuhaan kampung, ada rukun kematian. Nah, ini nang di kiau. Nah, dintata ini nang di kiau anu arah ke sini nah, anda ki bantal anu ada titilaman halus kah. Nah, sama itu tuh. Nah, kita nang bade dengar nih tahan kita kada mengiau orang karena kita mengaji malam Ahad. Munya wani juga. Gitu tuh. Munya kita keluarga meninggal apa nang kada wani? Ya Allah, itu bentuk penghormatan kita, itu bentuk sayang kita lawan keluarga kita, kuitan kita meninggal. Keluarga kita nang meninggal, kita berilmu, kita nang manunya, mentazhisnya, tazhizul mayatnya. Kita nang maharagunya, kita nang ikram menghormatinya. Nah, itu nang bagus tak sama itu. Nah, jadi menghadap kiblat karena antara hamba dengan kiblat rahmat. Biasanya rajin dihunjurakan aja.
Dan sunat bahwa hendaklah yang memerintahkan segala perkara yang tersebut. Memerintahkan tuh bisa menggawinya langsung. Itu keluarganya. Nah, jadi nang bagus nang menggawi itu kulaknya juga. Nggih, kada orang halat tah. Yang mahram itu kada boleh kawin. Itu mahram ngarannya. Mengapa gerang tagatuk kada apa-apa. Ya kan? Auratnya lebih sedikit. Ya kalau mahram itu kan auratnya antara pusat dengan lutut, kan lebih sedikit tuh ngarannya. Tagatuk kan kada batal tah. Nah, si mahram ini lain orang halat. Kada mahram. Kita mahram tuh apa guru? Mahram itu di kitab fikih 3. Ya kan? Jadi sababul hurmah, sebab orang itu jadi mahram, dak boleh dikawini, tagatuk dak batal, itu salah satu 3. Qarabatun, yang pertama ada faktor qarabat, baik itu usul, baik itu furu, baik itu hawashi. Usul abah, mama, kai, nini, itu usul naik ke atas. Furu itu anak, cucu, ya kan? Itu namanya furu. Kalau hawashi itu yang di samping dihiga kakak, ading, ya kan? Termasuk paman, mamarina, kada boleh kawin yola, tagatuk kada batal, itu namanya hawashi. Tepi abah, ya kan? Tepi si mayat, tepi saurang desana itu, atau tepi anak kemanakan pun tidak boleh kawin. Anak kemanakan tuh anak desana, itu namanya hawashi. Jadi hawashi itu tepi abah babuhan paman, tepi saurang babuhan desana, tepi anak saurang sepupuinya, anak kemanakan kita, itu namanya hawashi namanya. Itu mahram bil qarabah namanya. Nah, nang itu nang mengangkat mayat ternyata. Minta nang memiji makan mata mayat tuh gitu tah. Ya kah? Itu nang menjeretakan nang muntung tanganga tuh gitu tah. Itu nang mengangkat itu tah. Itu mahram bil qarabah. Dua. Yang kedua, asbabul hurmah itu yang kedua itu adalah disebabkan radhaah. Radhaah itu artinya sesusuan. Karena sesusuan itu tidak boleh kawin. Ya kan? Baik itu usul, baik itu furu, baik itu desanak yang si susu. Ya kan? Lawan si susuannya itu dak boleh kawin, dak boleh. Yang khusus yang si susuannya itu. Ada di dalam Sahih Bukhari, masalah rehlah di dalam menuntut ilmu. Itu ada sahabat Nabi namanya Uqbah bin Al-Harith. Orang Ansar, orang Madinah, orang Mekah. Jadi Uqbah bin Haris ini orang Mekah. Sidin berislam ketika Fathu Mekah. Nah, Uqbah bin Haris ini mengawini seorang perempuan. Nggih, namanya Ganiyah. Kunyahnya Ummu Yahya di kitab itu. Nah, si Ganiyah ini orang Mekah juga, lalu kawin. Imbah kawin, datang seorang perempuan mengaku-ngaku bahwasanya ikam berdua bedesanak sesusu. Oke ya. Aku menyusui ikam Uqbah, dan bini ikam nang ikam kawin itu pun aku susui juga. Kan memang orang Arab itu kan memang adat kayaknya, seperti Nabi kita Muhammad disusui oleh Halimatus Sa'diyah, disusui oleh Suwaibatul Aslamiyah, ya kan? Jadi model kayak itu tah adat Arab itu. Apa ada sih dia napa pian kada behabar lawan ulun, sudah tak kawin sudah. Kita teh nah, dinto napa ulun kada tahu pada pian menyusui ulun. Mengapa pian kada behabar lawan orang, agak sarek si din tak kawini anu desanak sesusu. Jadi kayak apa ngene ngaran hanyar masuk Islam,
di Fathul Makkah kada umpat hijrah ke Madinah karena sudah Fathul Makkah. La hijrata ba'dal fathi. Tidak ada kata-kata hijrah setelah Fathul Makkah. Karena di mana aja Islam sudah. Yang hijrah itu kan min biladil kufar ila biladil mukmin. Ini sudah Islam beritaan. La hijrata ba'dal fathi. Alhasil dari Mekah, datang ke Madinah. Mekah ke Madinah itu beunta kurang lebih sekitar 1 minggu lah, kurang lebih. Nah, diunta kurang lebih 1 minggu. Kalau kita bebis itu mun kada salah kurang lebih sekitar 6, 7 atau 8 jam. Tergantung bisnya juga, Bang. Tergantung macetnya pulang. Ya kurang lebih seitu. Jadi kalau ulun menghitung-hitung, nah ini perkiraan kita aja. Kalau seminggu lah, ulahlah seminggu, behari beunta seminggu, wayah ini bebis 7 jam. Berarti pahamannya 1 jam bebis sama dengan 24 jam beunta behari. Itu pahaman ulun tah, pahaman ulun. Nah kurang lebihnya sama itu. Seminggu dari Madinah ke Mekah, ya kah? Seminggu 7 jam umpama kurang lebih bebis ke Mekah. Kalau kereta api lah cepat lagi, pesawat begini ya. Itu jangan dikisah. Nah, itu. Cuma itulah barangkali lah orang bahari datangkan Nabi mas'alatun wahidah ya. Rehlah pil mas'alah wahidah. Meninggalkan Mekah menuju Madinah 1 minggu perjalanan, bulik 1 minggu setengah bulan lah. Iyalah 7 tambah 7 14 hari, kurang lebih setengah bulan yang ditakunakan sebuting kayak apa kawin ulun. Lalu dipasah di babak Nabi, lalu fasah nikah. Fasah nikah, lalu kawinlah nang bebinian tadi lawan laki-laki lah lahir nang kita sahid, berarti dasanak sesusu hukum mahram kada boleh kawin. Nah berarti ingat seandainya memusutakan muha itu kada apa-apa tak nang dasanak sesusu tadi teh kada apa-apanya mahramnya 2 sudah karabat rodaah 3. Yang terakhir yang ketiga, di antara penyebab orang itu jadi mahram tidak boleh dikawini, yang ketiga sihrun, ya kah? Dengan sabab bemintuhaan. Nah, minantu dengan mintuha itu tagatuk kada batal dan kada boleh kawin lawan abah mintuha. Nyata banget leh lawan mama mintuha. Kita lelaki nih, dia tidak boleh kawin. Sekalipun kada bebaikan lawan anaknya. Ini akad nikah nih. Sekalinya kada bebaikan. Bebiniannya kadawa digetok-getok menangkis banget. Diragap meninjak. Tugin kada hakon sakal lambu. Turun pang di lantai guring. Maitihi bini di lantai umpat juga turun. Maitihi turun laki naik ke atas ranjang. Turun naik sampai ke subuh. Turun naik hidup orang ada bebaikan. Nah, ternyata berpisahan. Tatap mintuha tu mintuha. Dengarkan ulun, kadada istilah bakas mintuha. Bakas bini boleh, bakas laki boleh, bakas mintuha kadada beuntungai. Sakali mintuha tetap mintuha. Sama guru, 7 bakas guruku aja. Wah, itu terlalu banget murid. Dede bakas guru, dede bakas pangulu ada. Iya kala bakas guru ada. Nah, jadi sama itulah barangkali lah. Jadi yang bagus itu mahram, karena itu menyentuh mayat, Pak. Menyentuh mayat, yang bagus itu mahram. Itu yang bagusnya. Nah, ada lagi yang lebih bagus. Dan yang terlebih apa itu? Ramah. Lebih ramah itu lebih aula, lebih abdal. Dengan dia si mayat, jika laki-laki samanya laki-laki, dan jika perempuan samanya perempuan. Nang langkar sama itu juga. Jadi ini mahram. Ini mahram.
Sama pada mahram beretaan banyak, cuma yang meninggal laki-laki. Cari mahram yang laki-laki, pulang gitu dah. Ya kalau ibaratnya tuh abah mintuha meninggal minantu lalakian itu nang maangkat. Kadang nang minantu bebinian dah. Ya kalau nah sama itu kayak itu. Jadi laki-laki, bini. Seandainya kadada mahram bang, tatap nang kayak ini juga laki-laki, bini nang kayak memandii orang mati juga. Nah sama itu yang bagusnya, abdalnya. Nah kemudian pulang sambungannya, anu jaga akan aurat. Nah jaga akan aurat dan jangan menggetok tadi teh. Dan hendaklah memintakan doa akan mayat tatkala ia mengerjakan yang tersebut itu. Nah jadi setelah dihunjurakan ke kiblat, diandaki bantal, ya kah? Ditukupi kain bahala, ya kah? Nah dinto apa tuh? Anu sunat kita mendoakan mayat. Kalau bahasa kita kita malawat. Kalau bahasa kitab namanya takziah. Jadi ulun lihat takziah itu isinya dua. Jadi al-maksud fi takziah itu kismani itu. Maksud daripada takziah dalam kurung malawat itu isinya dua. Satu, menyuruh bersabar kepada keluarga yang ditinggalkan. Berarti yang hidup. Yang tetap hidup. Ulun pernah didatangi orang ke rumah. Waktu itu di kampung di hulu sungai. Guru Anor kawakah ke rumah ulun setumat. Nggih, napa gerang? Itu nah si anu tuh nah desa anak ulun tuh nah inya kan mati bini itu. Aku nangis aja. Han bisa ilah lakian cuma nangis luar biasa lah. Itu sayang lo lawan bini, saya apa kada sayang lawan bini. Ah itu mau nangis banget tuh. Itu tak. Nah dinto anu ulun tadi memadahi tetap aja model kayak anu ayu pangpian guru Anor kan pian paguruan neh ayu pangpian inggih datang ulun dinto jeung mana anak lakinya mana tuh di anu jar di sana itu jar ulun datangi gitu jeung sabarlah gitu nah gini dipadahi nah itu nah berarti pahamannya isi takziah itu yang pertama an-nasihah, menyuruh bersabar kepada keluarga yang ditinggalkan. Sama itu tak. Nah itu tujuan takziahnya tak. Satu, gitu tak. Jangan takziah tuh menyuruh orang bertetangisan. Ya ada kan takziah datang. Melihat ini menangis lalu menangisan orang beritaan kiri kanan keluar jurang apa nangisan de orang jar. Nah itu kudu beakal sama sekali menyuruh orang menangis dia depang sama itu tuh kisah aja kita punya percaya hungang ada gitu. Nah satu an-nasihah bisabri, an-nasihah birridho, dengan qadarnya Allah, itu isi nasihat satu. Yang kedua isi takziah du'aun lil mayyiti, mendoakan lawan orang yang meninggal. Kan ada yang meninggal, ada yang ditinggalkan keluarganya. Yang ditinggalkan si kulanya itu diberi nasihat. Adapun nang si mati kada usah diberi nasihat. Itu didoakan. Ya kan? Ya nang kita tuh rajin baca Yasin, datang ya kah? Baca Yasin, baca tahlil. Dintu ulun senang rajin biasanya kalau malawat rajin membaca nang Allahumma ighfir lahu warhamhu wasabithu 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 40 kali kah 70 kali kah Allahumma ighfir lahu warhamhu wasabithu Allahumma ighfir lahu warhamhu wasabithu. Kalau bebinian Allahumma ighfir laha warhamha wasabitha. Sama itu. Ulun senang rajin punya melawat ke orang meninggal, wawhal belum dikubur. Ulun senang membaca Allahumma ighfir lahu warhamhu wasabithu. Itu biasanya ulun senang membaca selain Yasin, membaca tahlil. Ulun membuat ngintetah gitu tah. Nah, jadi sunat tak? Takziah itu sunat tak?
takziah itu sunat. Cuma kita nih melihat di masyarakat lah, kalau masalah takziah, masya Allah, kita rukun kematiannya bagus, ya kah, rukun kematian kita bagus. Apalagi wayini ulun lihat banyak rukun kematian di kampung, ada nang sampai ratusan anggota, ada nang sampai 1000 anggota. Bersyukur kita nang tadudi nih, ya kah, ada nang rukun kematian, ada nang majelis zikir 7 laksa. Ya kalau nang la ilaha illallah atau nang 70.000 toh. Dia tuh bersyukur banget kan. Alhamdulillah bersyukur lah. Ada rukun kematian tuh, alhamdulillah bersyukur. Jadi alhasil takziah itu banyak orangnya beranda kerajaan kendaraannya kelak. Malawat dah. Banyak tuh rajin tak. Nah coba tiring mulanglah imbah takziah itu, nah lalu menyembahyangakan. Nah menyembahyangakan tuh kayaknya saparu ada hilangnya pada takziah. Ini kadang menyinggung, ada membaca di tengah masyarakat. Kadang tuh ibaratnya takziah tuh lah orang nang 100 lah, nang menyembahyangakan tuh paling orang 50. Bisa kurang pada 50. Itu tak. Itu gin untung mengundang langgar ano, masjid ano, kampung masjid ano. Itu gin beundangan din tak. Padahal sembahyang itu kan fardu kifayah, takziah itu kan sunat. Nah, kemudian tuntung menyembahyangakan tiring pulang maatar ke kubur, pulanglah maatar ke kubur tuh kayaknya bisa kada sebanyak menyembahyangakan pulang. Kan pulang tuh lah, pulang. Apa Abdullah bin Umar, Ibnu Umar, anaknya Sayyidina Umar namanya Abdullah bin Umar, ketika mendengar hadis Nabi, padilah ma'atar ke kubur, ya kah, mendapat 2 kirat, menyembahyangkan 1 kirat, mendengar itu sidin kada pernah lagi mun ada orang meninggal di kota Madinah, di Madinah tuh sidin menyembahyangkan sampai umpat mengubur-ngubur. Sidin tidak bulik daripada kifayah, sembahyang kifayah. Sini berkubur. Siapa tuh? Abdullah bin Umar. Karena pahalanya 2 berbanding 1. Cocok aja bang digandelin Nabi pahalanya. Karena kayaknya sesar ke ujung, sesar beikit makhluk. Ya kan? Ini luar biasa ini. Takziah banyak. Menyembahyangan tak kurang pada takziah. Karena ma'atar ke kubur lebih kurang pada menyembahyangan. Sama itu. Coba kita lihat di tengah masyarakat. Cuma kita ini memadahi diri kita. Kanu gonal pahalanya. Ulun baca tafsir. Ada di dalam kitab tafsir nggih terjadi kisah di hari kiamat. Mizan timbang amal. Jadi amal kejahatannya lebih berat daripada amal kebaikannya. Amal kebaikannya ringan. Amal kejahatannya barat, lalu dibawa ke neraka, ternyata ditahan. Tunggu, adang oleh kita. Kenapa? Ada lagi 1 amal kebaikan yang belum ditimbang. Rupanya bisa tertinggal itulah. Itu tadi kisah nih. Munya kan itu kan ada kisah kan. Supaya ada kisah. Sunyaan Tuhan sutradaranya. Supaya berkesan di hati kita malam ini mendengar, kemudian kita menggawi nang tertinggal kita. Nang apa? Lalu ditimbang. Sekalinya nang ditimbang kadut kain. Nang sagenggam ini kain ditimbang di amal hasanah. Sekalinya ya Allah ya Rabbi, beberat amal kebaikan, ringan amal kejahatan. Menangis ya alhamdulillah. Neraka ke surga di mapa kada himong hati. Ya kalah masuk penjara kada jadi masuk penjara di mapa kada sujud syukur. Ya kalah alhasil apa amalan nang maulah ulun salamat nih apa? Nah, sakali dibuka nang kainnya tuh, sakalinya tanah sagenggam. Ingatakan tanah apa ini? Inilah tanah sang kita lain. Tanah apa ini ya Allah ya Rab? Malaikat napang ini tanah apa nih? Amal salih apa ini?
semalam ada keluarga ikam meninggal, ada jiran ikam meninggal, ikam umpat ke kubur, ikam umpat menggiring ke kubur, sekalinya ikam umpat membuat tanah sagenggam je umpat membuat. Nah sagenggam ya umpat membuat. Nah itu tanah nang genggaman orang nang pardu kipayah mengubur. Kan mengubur tuh kan pardu kipayah juga. Ngaran pardu tuh genal pahala. Oh itu tuh bah ada kegampangan ya Allah nginikah amalnya. Nah dia jadi jangan penghawai maatar mayat ke kubur. Takziah bagus, menyembahyangkan bagus, maatar ke kubur lebih bagus. Karena 2 kirat. 1 kirat itu jar kayak gunung Uhud. Itu paling halus sudah kayak gunung Uhud. Gunung Uhud tuh pian tinggi, lawan panjang sama itu. Biasanya gunung tuh sampai itu ya kalau kita menggambar aja entah. Ini kada beberapa pal panjangnya. Kayak itu ganalnya pahala kirat tuh lah. Nah gitu. Supaya kita mendengar aja pangnya memadahi diri gitu nah, memadahi diri. Apalagi nang meninggal nih kula saurang, nang meninggal nih sakampung lawan saurang. Ya kalau tuntung akan sampai dikubur, tuntung akan sampai dikubur. Nah kemudian pulang sambungannya, nggih. Napa pulang? Dan hendaklah, sudah leh. Dan hendaklah segerakan memandikan mayat. Nah beneran nih, ini asli Martapura ini nih. Asli Martapura. Jadi menyegerakan memandikan mayat. Jadi punya sudah nyata meninggal, segera dimandiakan. Cuma nyatakan nyata lah. Di Hulu Sungai dulu ada pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia Pulan bin Pulan, diperkirakan meninggalnya jam ano. Itu teh. Sekalinya bebulik hidup sih dia. Beesa pulang ngano pengumuman kada jadi mati jar. orang menyambat mati sore. Sidin itu model kayak dibawa orang sebelah. Cuma nang lucunya tuh kayak orang mati, pakai behinak model kayak apa yuk? Nah data mati sore itu kejadian bener tak? Kejadian itu tak? Hidup sih panjang umur sampai wah ini. Pengumuman inalillah sawat. Nah data. Nah jadi dulu nyata dulu, maunya kada nyata beneran dimandi, kasih ya dibuat ke kubur lalu berhidup. Haram mati 2 kali. Mati kada behinak di mana aku nih jar. Auzubillah min jalik membayangkan. Iya kalau dinteta. Dinteta. Itu tata nang bujur-bujur nang tahak kakak al mautu tuh itu tata. Bujur-bujur mati dulu. Nah, sudah. Nah, jadi segera dimandiakan si mayat. Nang nyata beruntungnya segera memandiakan mayat itu menyamanakan, memudahkan tukang pemandian. Munya kita malalayakan memandii, apalagi sudah nang tapa malam limpat pada 24 jam. Maras tukang pemandian beruntungnya. Iya nang tukang pemandian datang tenang manak memandii, hidup akan dupa aja. Hidup akan dupa situ. Jadi jenang keluarga tuh nang apa guru dihidup akan dupa. Ada tuh Sidin. Han bagusnya Sidin tuh kada menyambat di hadapan keluarga lawan mayat nih bebau bangkai sudah. Kan kasar ya kalau bagusnya tuh menyembunyikan tah dinta aturannya kada sobat takun gen leh. Cuma kada paham sako, kada husnul pahmi orang tah. Dinta. Nah, jadi itu kenapa guru jar bisin hidup akan aja Sidin. Sudah nih tetap. Jadi sebenarnya nang segera itu nyaman gitu nah sigar kan masih ibaratnya menyiangi iwak tuh lah nang sigar lawan menyiangi iwak nang sudah lawas tanya nyaman mana nah. Ada so nyiangi iwak soalnya ya. Nyaman sigar kalau disiangi nyaman sigar pada nang lamahnya tetap. Dintu juga memandi itu dintu. Martapura asli Martapura kayak ini. Ini tetap mengamalkan nang perukunan Jamaluddin benar orang Martapura nih.
Dinto jadi punya orang meninggal tuh situ sini dimandii orang, nyatakan nyata mati lah, nyatakanlah itu salih teman mandi hidup orang gitu. Kenapa aku dimandii jarang dinto nah. Dan jika tiada mudah telingkau kah? Mana tadi teh? Oh iya. Segera memandikan mayat dan segera tuh atap segera gitu tuh atap segera tuh hakikatul atap tikrarul amil. Hakikat atap itu mengulang-ulang amil, takrirul amil atau tikrarul amil. Ja'a Zaidun wa Amrun artinya ja'a Zaidun wa ja'a Amrun. Sama di sini. Menyegerakan memandikan si mayat dan dibayari hutangnya, maksudnya disegerakan membayari hutangnya. Dintu ya kah? Segera bayarkan hutangnya dan disegerakan meluluskan wasiatnya jika ada berwasiat, iya kah? Jika ada berwasiatnya itu pun juga mudah. Sama ini. Tirkah itu harta mayat. Tirkah itu peninggalan harta mayat. Di dalam kitab tirkah itu jangan langsung bagi waris. Jangan, tidak boleh. Itu bagi waris itu mun kada salah nomornya di bawah. Coba-cobaan kita hitung lah. Ada orang meninggal, seorang laki-laki meninggal, atau perempuan. Cuma kalau perempuan kayaknya punya diisi laki, tazhisnya tuh harta laki. Kalau laki-laki meninggal, tazhisnya harta si arwah, bukan harta bini. Karena bini kada wajib napakah ke laki. Kalau laki wajib napakah ke bini. Sampai mati aja laki napakah buntung aja. Dengar akan hadir. Ini berpisahan kada tahu lagi di anak. Ya Allah, nah dinta sampai mati, nah dinta. Nah nomor satu tazhizul mayat. Jadi duit itu sisihkan untuk tazhizul mayat, ongkos nukar kain kapan, ongkos upah memandi isi orang, ongkos mengubur, ongkos apalagi nukar tanah salubang. Nah, berapa tanah ini salubang tak? 2-3 juta, 4 juta sakutullah. Itu kada gampangan wah ini mati gin berduit. Apalagi hidup. Matinya berduit. Nah, itu namanya tazhiz namanya. Nah, dengarkan ulun, duit tazhizil mayat berbeda mayat laki-laki dengan mayat perempuan. Apabila mayatnya laki-laki, itu duit si laki-laki arwah itu. Paham yang di ulun? Karena si bini kada wajib menapakahi laki. Nah, apabila nang meninggal itu perempuan, pahamlah? Jadi duit yang dipotong duit nang perpatangan tuh nah, nang bagi dua gitu nah, sama pada begawe itu nah, sama kepahumaan tuh nah, sama pada lapah tuh nah. Ya kalau itu kada kepahumaan kan bebinian tuh lapah, gaduh anak, basa sapu. Seharusnya kan khadam tuh. Seharusnya ya Allah. Nah, dinta. Nah, jadi apabila bebinian mati, duit tazhizil mayat itu adalah laki, bukan harta arwah. Berarti warisan kada berkurang. Paham ya lah pendirulan? Nah, dia data. Jadi duit si laki. Nah, ini dalil menunjukkan seorang suami wajib menafkahi laki hatta mati. Hatta mati. Nukar kain kapan lubang segala macam-macam tuh duit laki. Inta. Kalau lakinya mati bukan duit bini, duit arwahnya tenang bagi dua tenang. Jadi kena berkurang tuh warisannya tuh berkurang tak? Berkurang warisan tak? Paham ya lah? Satu, tazhizil mayat. Yang kedua. Jadi mun ada harta arwah, jangan langsung bagi warisan. Yang kedua, qada'ud dain, tunaikan hutang. Tunaikan hutang. Ad-dainu kana lillah atau ad-dainu kana linnas. Baik itu hutangnya ke Allah. Hutang ke Allah apa? Di kitab itu kazakati wal kafarati ya. Seperti zakat, seperti ada kaparat, entah itu kaparat sumpah, entah itu kaparat yamin, entah itu kaparat punya ada kaparat lah. Kaparat bulan puasa berjimak laki bini.
punya ada atau zakat nang kada tatahuri itu hutang lawan Allah. Jangan langsung bagi waris, tahuri hutang ke Allah. Paham? Bahkan elok benar ada orang daftar haji, apa tunggu haji berapa tahun ini daftar haji tak? 38 gurulah pulanglah. Masya Allah di Banjar 38 mendaftar umur 40. Itu tak. Mudahan sehat panjang umur berarti. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya kah? Seandainya meninggal padahal 2-3 tahun lagi berangkat, meninggal sidin. Ya kah? Alangkah eloknya silahkan digantiakan, silahkan digantiakan, silahkan. Cuma tatap dari harta sidin, tolong badalakan badal haji sidin, badalakan badal haji sidin supaya sidin haji. Ya Allah. Nah dintetak silahkan digantiakan oleh nang anak kah, oleh dasanak kah, oleh siapakah nang menggantiakan, silahkan. Cuma badalakan dari duit sidin, badalakan. Jadi hutang itu bukan hutang lawan makhluk aja, ada hutang lawan Allah tuh ada, termasuk haji punya mampu. Ya kan buntung? Nah dintu buntung zakat tuh hutang lawan Tuhan punya kada tatahuri. Ya kah? Kaparat tuh nah. Ya kalau kaparat nazar, kaparat sumpah, kaparat jima di bulan Ramadan, banyak di kitab tuh masalah kaparat. Itu hutang lawan Tuhan itu tak? Hutang lawan Tuhan tak? Ditahuri tuh, ditahuri. Atau hutang lawan makhluk. Hutang lawan makhluk. Ah, kegampangan. Nah, ini nang ulun sanang tuh nang lah abah guru sekumpul, almarhum guru Ibad jar. Nggih, ada peguruan bekisah dan guru-guru yang lain setelah dimandii lalu dikafani sebelum disembahyangkan umpat mazhab Hanafi nang apa nang betunjul amas tuh apa ngarannya? Bahilah itu menahuri hutang hukukullah lawan hukuku ibadih. Paham? Nah ini tetap bagus bener nih tetap. Cuma ingatakan tetap aja betahur. tetap aja nang dikodeakan. Tetap aja dikodeakan. Ya kalau tetap aja dikodeakan. Jadi kita tuh mau umpatin nang pendapat ngini. Kalau kita ibarat itu memasang memasang lalangit, memasang rinji, memasang luka, kita kada tahu yang mana nang dipandang Allah. Ya kalau kada sembahyang ada, kada puasa ada, munya perlu bayar fidyah, bayar beras. Mudahan murah rezeki nah, mudahan berduit nah. Kita sayang lawan abah kita sayang lawan mama kita. Terkadang sidin sembah kepahumaan, sidin begawi, bahnu tertinggal juhur, tertinggal asar, memakani saurang, umpama contoh. Ya kalau jakanya sidin kada beenak saurang, kada behimat sidin begawi, kada tertinggal sembahyang. Berarti sidin tertinggal sembahyang gara-gara saurang. Dintu caranya supaya kita sayang lawan kuitan kita. Ya Allah, ada rezeki tukar beras, niatakan fidyah, unjuk ke orang fakir miskin. Dinta. Siapa orang miskin guru? Orang miskin kada ngalih kada pian mencari orang miskin, munya ada orang bepintaan miskin. Di tengah lorong itu. Ya Allah, apalagi hari Jumat tuh ulun lihat ada nang berduduk-duduk di pinggir jalan dah. Ya Allah. Ente atau bebuhan pundukan nih. Ya Allah. Bari marah pundukan nih bujuri ada bapak, ada mama, terkadang bisa parah pada yatim. Nggih. Napa ada orang aja guru jamatang amcangan anak yatim SPP ya kami cari anak yatim. Anak yatimnya ada sekalinya bisi iPhone sekalinya. Anak yatim sugi. Ada nang kada yatim beri maras inya. Alahan beri yatim. Jangan sarik pundukan lah. Bujur lalu bepandir nih selain anak yatim bulilah selain anak yatim. Bulih guru nang doa apa orang nang lemah ekonomi. Awak tuh gencang aja bang awak.
Nah din telah, nah jadi sama itu. Jadi sekali lagi utang itu masya Allah. Jadi kaina warisan tazhis utang yang ketiga hanya wasiat. Wasiat itu 1/3 dari warisan. Kada boleh jual lebih pada 1/3 kecuali ijazatu ahlil warasah. Itu gin siapa nang meijazahkan itu dipotong kayaknya dari warisannya. Ya, situ aja nyaman ya mah iihakan ya situ berduit. Aku jangan dak kayak aku gin kayak apa hidup. Bujur juga. Nah, jadi inya kan dipotong warisan inya. Nah, dinta. Jadi wasiat. Nah, termasuk wasiat ma'arwah. Paham? Jadi ma'arwah itu hukum wasiat. Seandainya kadada wasiat, alangkah bagusnya tanda sayang seorang suami punya mati bini, tanda sayang seorang bini kepada laki atau laki kepada bini, harta perpantangan itu, harta perpantangan bagi dua itu, nah aruhakan gitu. Jadi kan ada istilah kita takutan melawat orang ma'arwah nang manyahari, man 2 hari, man 3 hari, man 7 hari, menyalawi, 40, apalagi di Martapura langsung 100 leh. Di kalau di hulu sungai man 70. Kan dia takutan kita datang sekalipun ada anak yatim karena duit nang diarwahkan duit nang hidup bukan duit nang mati, harta perpantangan. Satu, yang kedua seandainya harta nang mati juga barangkali itu wasiat. Jadi wasiat halal diarwahkan. Mudahan paham insyaallah. Paham? Insyaallah paham. Wasiat ingatakan. Nang kisah guru Saman anu jai ya. Ambilakan apa jar anu pulpen kan berarti lawan kertas di sini nah wasiat itu ada jadi duit di lemari itu nah 1/3 daripada duit itulah lil khairat, sama itu kalimatnya lil khairat, untuk kebaikan. Nah di antara lil khairat arwahiakan aku kayak kita juga menuju hari menyalawi gitu. Itu arwah guru Saman. Berarti duit itu jangan bagi waris, sisihkan wasiat. Jangan bagi waris, sisihkan hutang. Jangan bagi waris, sisihkan tazhizil mayat. Mun kadida talangi dulu, kena hanyar berhitung. Paham ya Allah? Nah, nomor 4 hanyar al-irthi wal mirasi. Hanyar bagi waris, jangan langsung bagi waris. Betujuk utang sidin harus ikon-ikon dan nama nahurinya. Habis duitnya jar. Jangan utang sidin ditahuri. Jadi kada kegampangan masalah duyunnya kada gampangan. Ad-duyun muqaddamatun alal wasaya wal miras. Hutang itu lebih terdahulu daripada wasiat dan lebih terdahulu daripada warisan. Dudiakan warisan, dudiakan wasiat, utama akan hutang. Mudahan mati jangan terhutang. Oleh karena itu kita berdoa, berdoa nih ulun kita nih jujur kita nih. Ulun yakin seberataan manusia hidup, apalagi berumah tangga, ulun yakin pernah merasani tahutang. Ya kelak pasti merasani tahutang. Bujur gure sampai ini masih tahutang. Anu jadi kitab tuh minta lawan Allah. Minta lawan Allah, ya Allah, lunasakan hutang ulun ya Allah, murahkan pintu rezeki, bukakan pintu rezeki ya Allah. Insya Allah Allah tolongi asal kita niat bujur-bujur bayar hutang. Itu tak. Munya ada niat, insya Allah diberi Tuhan nang 40 taufik, 70 taufik. Allah tolongi kena. Allah i'anah, Allah tolongi kena. Yang penting ada niat nang hasanah, niat nang bagus, niat bayar. Jadi ada orang tuh minjam duit, berhutang duit, lalu belayar, sekalinya kapalnya pecah, belah, lalu inya terdampar di satu pulau. Takutan juga ini mati. Apa kan hutang ada? Jadi ketika itu ada satu papan, satu kayu,
dilubanginya, dibuatnya duit ke situ, entah dikajali apa kain atau apa, into timbainya ka laut. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bahasa kita nih, ulun bayar hutang, sampaikan hutang ulun kainya tuh nah. Rupanya orang nang mau hutangi itu juga rupanya habis kayu bakar, mencari bilah-bilah kayu-kayu, pohon-pohon, ranting-ranting nang lalu di laut itu. Rupanya orang tuh kampungnya di pinggir sungai. Nah, di sahannya, dibalahnya, ternyata ketika membalah dapat duit, hitungan duit persis yang inya menghutangi orang nang belayar gitu. Gitu tak. Kada depan orang bertaruh sama inilah. Cuma nang ulun kisah selama niat bayar, insya Allah Allah lunasi kayaknya. Itu nang ulun sahid. Nang ngalih tuh berhutang kada niat bayar, canggih, cangkal berhutang ngalih ditagih. Nang mah hutang itu nama nagih 1000 kali ada minta maaf lah, aku menagih duit, minta maaf, aku menagih duit. Nang menagih duit nang minta maaf. Waktu berhutang, nang berhutang tuh menangis-nangis, minta tolongi, kepelipitan. Sudah dihutangi, ditagih duit, ampun duit pulang menangis gilirannya. Dede membayari. Semalam berhutang menangis dihutangi, sekarang mengambil duit seorang menangis-nangis, dede dibayari. Jahatnya manusia tak? Dinta. Nang lucunya lagi, ke warung hari-hari. Nah, habis status wong Solo, wong Cilik, wong Idan, wong apa lagi? Berarti berduit, ha? Mentraktir lagi. Nah, sudah mentraktir kawan ya kan? Ya nang habis status nang mau hutang itu perang panjang sebutin. Betulisan hutang tuh ditahuri ya. Macam-macam. Nah, ditata. Sama ini aja dah, mudah murah rezeki berarti. Kita berdoa jangan dimatiakan kecuali mati kita husnul khatimah. Husnul khatimah itu bukan berarti mati la ilaha illallah aja, bukan mati di dalam ibadah aja. Wow, hal mati jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan dimurahkan rezeki berarti. Jadi nang hadir di sini nah siapa ada hutang, mudahan hutangnya lunas. Nyaring lih. Ada tuh hutang kayaknya. Ini pundukan SPP ngatakan. Nah, kemudian ulang sambungannya. Nah, mana ulang sambungannya teh? Bah hutang segera memandii, segera lunasi hutang, segera wasiat. Nah, dan jika tiada mudah, itukah? Dan jika tiada mudah, maka hendaklah wali si mayat. Wali itu keluarga. Wali itu kalau di dalam tafsir namanya qaribun. Qarib itu orang yang dekat, keluarga ngarannya. Jadi waliyun ay qaribun jadi tafsir. Nah, si walinya, si keluarganya, abah mati anaknya berarti. Contoh toh, ya kah? Si wali si mayat itu memintakan halal sama itu aidah. Minta halal. Nah, yang protokol tak? Protokol habis ini bersegera kepada ahli waris supaya ada utang piutang, pinjam meminjam. Nah, itu bagus tak? Yang mengutangi dia minta halal, datangi dan memindahkan yang menghutangi itu dengan hutangnya. Nah, bujur hiwalah dasana abah ulun ada kalau tak hutang lawan pian saapa 10 juta sama ini aja arwah abah kada lagi tak hutang lawan pian, yang tak hutang tuh ulun aja lawan pian karena ulun banyak hutang lawan arwah abah. Ya kalau hutang mulai kekanakan sampai ke Tuhan diteta. Iya kah atas waris. Nah, diteta tuh ngaranya hiwalah ngaranya karena memuliakan bagi si mayat. Ya kalau dan menyegerakan bagi memperoleh kebajikan, ya kah? Karena tersebut di dalam hadis segera sempurna kebajikan. Sama ini ada cerita
Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyembahyangkan orang meninggal kan, jadi imam hendak menyembahyangkan. Ternyata Rasulullah tuh betakun. Ada pernah betakun Nabi itu kasyaf. Nabi itu dibuka akan hijab. Nabi itu dekat Allah, dekat Jibril. Ujar Nabi Muhammad, si mayatnya ada hutang kah? Apa kan Nabi betakun gitu tuh lah. Rupanya kata hutang sak urang nih. Ada hutang kah? Lalu jar keluarganya, inggih Nabi ada hutang, ya kan? Lalu Nabi Muhammad beundur, aku tidak nyembahyangakan, sembahyangkan bukan nih kang. Berarti fardu kifayah tetap. Cuma Nabi kita mentahzir, Nabi kita mentahwib, Nabi kita manakutani. Hidup ini mun kawa, mati jangan terbawa hutang. Kemudian sehat panjang umur. Begawi, begamat menabung, niat bayari hutang begamatan. Paham ya lah? Nah dia tetap. Nah jadi ulun kerja bayangkan Nabi. Kecuali bebuan pian ada nang menjaminnya, menahurinya. Di kitab itu mun kada salah sahabat Nabi namanya Abu Qatadah. Abu Qatadah. Ujar Abu Qatadah ulun ya Rasulullah. Ulun kena anak ulun menahurinya ulun. Jadi arwah kada tahutang lagi, yang tahutang ulun. Ujar si Abu Qatadah. Lalu Nabi kita hanya hakon menyembahyangakan. Han kada gegempangan masalah hutang inilah. Nabi kada menyembahyangakan. Jadi ketika selesai menyembahyangkan di kubur besok hari ketemu Abu Qatadah. Ujar Nabi Muhammad, Abu Qatadah sudah ditahuri kah? Nang semalam kan bunyi situ menahuri. Belum ya Rasulullah. Belum ya Rasulullah. Jadi Nabi tahuri, capati ditahuri. Esok hari ketemu lagi dengan Abu Qatadah. Hari kedua imbah dikubur. Sudah ditahuri. Nah, iya nang doa Nabi, mudahan Allah taala mendinginkan kuburnya. Berarti hutang tuh mau ulah apa? Jangan dikubur. Di dunia gini panas utak. Hutang nih api, duit nih api. Dinta mudahan selamat dunia akhirat sebedatan amin ya Allah. Dinta kita ngaran berumah itu terkadang itu panglah kita ada tuntutan tetap pelipit ya Allah. Untuk bini anak beranak, SPP anak belum bayar, apa nunggaknya 6 bulan sudah lawasnya bang. Apa dikirimin nang dari pondok sudah mau yang dibayar dampi urang. Ya Allah hancur hati. Itihi nang di padaringan beres sedikit lagi. Ya Allah, hutang di situ, hutang di sini banyak tagihannya. Itu tak. Hidup ini mudahan kawa sederhana. Jangan kalajuan, kena tak hutang-hutang. Hidup ini syukuri apa yang ada. Kita ini terkadang hendak wow, hendak mewah, gengsi, gaya, kadang mencari fungsi. Ya Allah, hendak cepat sugih. Ya Allah, hendak bermotor, hendak nang berumah ganal. Diukur-ukur. Hidup ini jangan maulah beban sendiri gara-gara gaya hidup saurang. Paham bu entong? Hidup ini mun sambayang 5 waktu bu untungnya hadir ke majelis ilmu, hutang kadada, insya Allah janak guring. Buktinya di pengajian ke guring lihat. Nah bangun sudah. Nya kadada hutangnya tak? Ya kalah tanah kan dia tahu hutangnya, abahnya nang tahu hutang. Nyaman banget jadi kakak-kakak tahu minta duit ya hidup. Kuitan mah mikirakan pengeluarannya. Ini tahu keluar ya dok. Dinta anak sama mudah murah rezeki aja, murah rezeki berdataan. Amin dinta. Sama itu aja. HP ada ya udah nang murah HP. Kadusan nang begaya-gaya sampai tahu hutang-hutang. Pengantinan kira-kira pengantinan tuh jakanya mau undang orang sekampungan ya kalau nasi dingin tuh nah pengaruhnya tuh nasi dingin tuh soto ya kalah ya kah atau nasi sop ya kalah ayam seikong diricik sekampung kada usah kayak orang sugih ukur kantong saurang mah jangan nang hutang lawan bus ayam, bus beres, bus sambal, bus bawang.
maharap nang amplop berian orang sekali dibuka nangka isinya diintu bu untung ya Allah ya Rabbi gitu. Anu al-bazadah minal iman, sederhana tuh iman betulnya. Al-bazadah tuh minal iman betulnya. Karena munya kita hendak bermiwah-miwah, tapahur, hendak bermegah-megah, lalu timbul karena kita berhutang-hutang. Hutang-hutang. Hutang-hutang. Kita nih hendak kecapatan, hendak berdedes, bisi mobil, bisi rumah, bisi. Dinikmati. Hidup tuh mun kadada hutang nikmat sudah. Bukan nang bisi hapi nang larang nang nikmat. Biar hampir murah cuma kada hutang. Itu yang nambah tulisan motor orang bujurai buruk cuma lunas jar. Pernah membaca motor siapa kan itu? Tersinggung nang hanyar hutang. Ayah terserah lah. Udah. Ayo enggan mana cari pemandakan. Di dalam hadis ada hadis bahwa roh mukmin, lain orang kafir lain roh mukmin yang berhutang itu terpenjara daripada apa tak? Daripada memperoleh kebajikan, maksudnya memperoleh tempatnya yang mulia sebab hutangnya. Buka Sunan At-Tirmidzi. Sunan At-Tirmidzi. Hadis Abu Hurairah. Apa hadisnya? Nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Roh orang beriman, jiwa orang beriman itu mu'allaqah, tergantung, terikat, dirantai bidainihi dengan sebab hutangnya hatta nang mati syahid. Apalagi mati sakit, hatta mati di pertempuran ada hutang, orang itu mu'allaqah bidaini hatta yuqda anhu, sampai dilunasi hutangnya. Baik dengan harta arwah, dengarkan ulun, arwah guruwe mati kadeda meninggal duit, arwah susah, arwah miskin, bahkan arwah meninggal hutang. Itu kayak apa? Kita anak tahuriakan hutang kuitan ala sabirril walidain wal ihsan bil walidain. Bakti lawan kuitan wajib ada? Berarti nahuri hutang kuitan wajib. Buka kitab Jauharul Mauhub, di pinggir kitab Siyarus Salikin. Jauharul Mauhub, di pinggir kitab Siyarus Salikin ada orang tuh lagi hidup abah, hidup mama, bakti lawan kuitan. Ada anak seikong waktu hidup abah, hidup mama, durhaka lawan kuitan. Meninggal abah, meninggal mama, ternyata abah mama ada hutang. Anak nang bakti waktu hidup ternyata serupiah kadehakun menahuri hutang, ada anak nang durhaka menahuri hutang. Di dalam kitab Jauharul Mauhub, orang yang durhaka ketika hidup maka kutiba baran liwalidaih, inya ditulis bakti lawan kuitan. Adapun yang anak bunyi bakti waktu hidup ternyata kada menari hutang kuitan, ditulis durhaka inya. Artinya apa tuh? Orang yang berbakti kepada orang tua sekalipun orang tua sudah mati masih kawa bakti. Sekalipun Idul Fitri, Idul Adha, arwah abah, arwah mama ada lagi. Ada sedekah, ada rezeki. Sampaikan pahala sedekah ke kuitan kita. Ya kah? Ya kalah. Tukarakan kambang. Apa nang dipalarakan duit, andak dikubur kuitan. Selama harum itu kambang, selama itu kambangnya betasbih, malaikat pun mahurong betasbih. Mudahan kita sayang ke orang tua kita. Amin ya Allah. Sama itu. Sekalipun seandainya kuitan tuh kadeda harta sidin mati, diri kita nih harta kuitan kita. Diri kita nih nah. Diri kita nih harta kuitan kita. Sekalipun kuitan kita kada meninggali harta, cuma kita ini harta kuitan kita. Mudahan kita bakti lawan kuitan sampai kita mati. Amin ya Allah. Bakti lawan kuitan, bakti lawan kuitan. Tahuri hutang sidin, tahuri hutang sidin.
tahuri hutang sidin sekalipun bukan harta sidin, harta kita buntungnya, harta kita bentuk birrul walidain kita, ihsan kita, wabil walidaini ihsan kita sama itu. Nah kemudian pulang sambungannya sedikit lagi, dan sunat memberitahu akan segala manusia kematiannya. Jadi berhabar, wah ini zaman abdi status lah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mengapa berhabar? Supaya banyak orang yang menyembahyangkan dia atau mendoakan. Karena as-salatu lugatan ad-du'a'u. Allahumma firlahu warhamhu, Allahumma firlaha warhamha. Itukah? Jangan memberitahu, ya kah itu karena ria dan megah, ya kah nama penyebutannya, karena nama mati ini orang haram. Sifat yang tiada patut jika dikerjakan yang demikian itu seperti adat jahiliyah, maka yaitu haram. Kemudian paslun ingin situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan jangan ada hutang lawan Allah. Mudahan jangan ada hutang lawan hamba. Mudahan sugih berataan. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Ramadhan ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan isuk kawa puasa Asyura. Amin.